Но вай уйла е еза, из хоттарг да, е хоттарга меттала леладеш да. А сенах хов вайна из хоттарга меттала лелаш да е хоттарг да? Хьайста, хьайста. Нагахьа санна цига кхы да къамаьл даккха оттаеш да цу меттала. Цу хоттарга меттала. А хоттарг из дале отта йиш йий къамаьл даккха? Я. Цига нагахьа къамаьл даккха отта йиш яле, из хоттарга меттала леладеш да. А отта йиш йий, отта йиш йий? Так, хьан отта, из халкъ? ДогӀа дола цу минуте ала чу вахар. Хьажал. ДогӀа дола цу минуте или цу сахьате, цу хана ала йиш я вай, чу дахар, чу вахар. ХӀаьта йиш я, цудухьа вайна хов из хоттарга меттала леладеш да. ТӀаккха из хоттарга меттала леладеш хилча, фу хул вай цох? Ер хоттарга меттала леладеш ма дий, ер хоттарг мичад дац из хоттарг дий? Умар нийса аьннадий? Хоттарг доацаш чоалхане предложени я. А маӀанга хьажал, маӀанга мишта да? Хьалхара дакъа фуд вай хьалха? Цхьа дар дий? Ер? Цунах хьахьан дий? Цунах хьахьан дар да, хоттарг дац цигара. ДогӀа доладелар, цудухьа Ахьмад чувахар. Интонаци гӀо ду вай, маӀанца бувзам ба вай, хоттарг дац цигача. Хьакъоастае йиш йий вай предложени? Хьакъоастае йиш я, хьакъоастае. Хьа догӀа доладелар аьнна, тӀадам оттабе йиш я вай. Цудухьа Ахьмад чувахар. Къаьстта фу дар? ТӀаккха ши дакъа шоай лоӀам лелаш дий? Шоай лоӀам лелаш да. ТӀаккха вывод малагӀа ергьяр вай? Фу предложени я из чоалхане, хоттарг доацаш? А фу предложени? Мишта да вывод хьае, вӀаштӀехьа дийша? МалагӀа предложени я? ХӀанз йийца, мишта, фу ала йиш я вай? Интонаци. Из предложени ший маӀанга лелача, цхьатарра лоархӀам болаш, цхьалхане. МаӀанга долча, цхьатарра лоархӀам болаш, шун даькъа латта предложени. Хьо ийстхул, Зайд, фу аргдар хӀанз вывод? ВӀаштӀехьа дий хьа? Иштта, интонаци, цхьан вӀаши. Интонаци. Интонаци. МаӀан юкъера. МаӀанца латташ бола бувзам, маӀанца, маӀан долаш царна юкъе латта бувзам хьахьокхар фуд вай? Интонаци. Интонаци. ТӀаккха из чоалхане хоттарг доаца предложенеш малагӀаш я уж? Ший цхьатарра лоархӀам болаш, ший къаьстта, ший язъе йиш йолаш предложени, лоӀам болаш, хӀара цун дакъа цкъа дале, шозлагӀа дале хоттарг дац. МаӀанца бувзам ба, бий? ТӀаккха маӀанца бувзам хӀанз ца аьлча, интонаци из тӀехьа тӀа тоаду из цунна маӀанца бувзам ба. А маӀанца бувзам ца хилча мишта хул хой шоана, хьажал. Цхьа предложени я са язъе. Так. А ешал из, мишта яр фамилия? Гомуков. Аслан Гомуков. Со больнице вахар, цудухьа цига лоравацар. Со больнице вахар, цудухьа цига лоравацар. Да? Предложени маӀанца латташ. Со больнице вахар, поэтому там не было врача, я пошёл в больницу, поэтому там не было врача. Хьажал тӀаккха, цудухьа яхача хоттарго деррига толхадой вай? ТӀаккха нийса хоттарг малагӀа оттаду? Цхьабакъда. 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 Хьажал, со больнице вахар, цхьабакъда цига лоравацар. Амма цига лоравацар ала йиш я вай. Или хӀаьта цига лоравацар ала йиш я вай. ХӀара хоттарго ший маӀан хьагучадоаккх шоана, цу предложенешта юкъе латташ бола. Цу хоттарга хьежжа тоалу вай из маӀан, тоалац? Цо хьагучадоаккх из, нийса да, харца да. Хьажал, цу цхьан хоттарго деррига еррига предложени маӀан толхадо вай. Цудухьа шоана из гучадоаккх, шо кхетаргдолаш йоалаяьй шо предложени. Вай дӀадувцаш ма дий вай, маӀанца бувзам латт яхаш. ТӀаккха из маӀанца боацаш хилча мишта хургда, наглядно шоана ховргдолаш. ТӀаккха ДогӀа сацар, малх гучабаьлар. Хьажал, хӀанз укхаза фу оттаергьяр оаш? ХӀанз маӀан мишта да укхун? Ер дар дий? Ер? Цул тӀехьа хулаш дола дар да дий? Цунах хьахулаш дола дар да дий? Тире оттаергьяр. Так, тире. Так, тире оттайича мишта ешаргьяр Ӏа из? Интонаци хьал. ДогӀа сацар. ДогӀа сацар, малх гучабаьлар. Так, догӀа сацар, малх гучабаьлар. Тире оттаю вай. А запятая оттае йиш йий вай? Йиш я. Йиш яц. А запятая оттайича мишта хургба? Хьажалаш хӀанз. Хьажалаш хӀанз. ХӀанз хьажалаш. ДогӀа сацар, малх гучабаьлар. Даре, цунах хьахулар я, тире оттайича. ТӀаккха запятая оттабича, оттабе йиш яц аьлар цхьанне. Ши дар да. Йиш я. ДогӀа сацар, малх гуча. гучабаьлар. ВӀаший тӀехьа-тӀехьа хулаш дола дар хьагойт вайна цо. Хьалур ца дарий, цунах хьахуларе ма дарий, цудухьа тире оттайора вай интонаци кхаьча. А ер вӀаший тӀехьа-тӀехьа хулаш дола дар да. Одно за другим, оал вай эрсий меттала аьлча. Вы же проходите сложное предложение по-русски? Так, так, интонаци мишта хул цигара вай? ДогӀа сецар, малх гучабаьлар. ДогӀа сецар, малх гучабаьлар. КӀоалгӀазараш иллеш лекхадоладелар. Иштта лаьрхӀа йиш я вай, одно за другим. ЦаӀ вокхунна тӀехьа доагӀаш. Хьажал, вӀаший тӀехьа-тӀехьа хулаш дола дар да шоана из хьалхашка дар. МаӀан оаха кхетаде ца дой, вай гӀалаташ дергда шоана яздеча хана. МаӀан кхетаде деза вай эггара хьалха. ТӀаккха са шуга цхьа хаттар дар. ХӀанз вай предложенен характеристика луш хилча, эггара хьалха фу де деза вай? Предложени. Чоалхане предложени я шоана аз ювцаш. Чоалхане предложени. Ну, Ӏоеша еза, это, разумеется. Молодец. Ӏоеша еза, аьлар Умар. Эггара хьалха Ӏоеша еза, да. Ӏоеша еза хиннай из эггара хьалха дикка. Ӏо ца еш гӀулакх хургда, бакъ. Так, эггара хьалха Ӏоеша еза. Ӏоеша еза. Так? Так, я шу кхайса да. Так, фу де деза? Фу вай лаха еза? Грамматически лардаш хьалаха еза. Так. Значит, лардаш хьалаха еза. Лардаш. ТӀаккха, так, лардаш хьалахачул тӀехьагӀа. ХӀанз иштта алгоритм хьаергья вай. Хьажал, так, хьажал иштта. Хьалох вай. Ӏоеш вай, Ӏоешачул тӀехьагӀа. Лардаш хьалахачул тӀехьагӀа вай сенга хьож вай? Хоттаргда, хазар нийслу. Хоттаргда цига, е дац. Так, хоттарг. Хоттарг долаш. Хоттарг да. Так? Укхаза хоттарг дац. Хоттарг дац. Так, из хоттарг долаш яле. Из хоттарг. Чоалхане цхьанкхийттачар да хоттарг, дий? Чоалхане карарчар да. Так, хьажа деза вай, малагӀа хоттарг да? Из хоттарг долаш йола предложени жекъала чоалхане цхьанкхийттача, чоалхане карарий. Так. Из уже екъал. Цхьанкхийтте. Карарий. Цхьанкхийтте. Карарий. Иштта хулий вай? Ну, так, шоана из ховш хилча, хӀанз вай фу дергда аьлча. Текста юкъера. ХӀаране хьаийца листок шоашта. ТӀадуллаш тӀа латташ да шоана. Шоана тӀадулла болх тӀа латташ да. Так, кхы кӀезига вай 3 минот. Тха хала болх бац шоана из. Кхы да, кхы задани да шоана. Хьажал, хьалхара хаттар дий, хьалха дама даьдий оаш мо болх. Хьалхара хаттар да, цунна юхе тире оттае, хаттар хьадаьза деза шо. Прямо шоай тетрадашта. Тетради хьаоттаю оаш. Цунна духьал ответ, малагӀа цифра я язду оаш. Потехи болча. Так, хӀаране ший-ший бе болх, укхаза дагадовла деза шоана. ХӀаране ший индивидуальни болх бе.